Asi bombitung, asiko tíra supota. Babu, asi bombitung, asi sém tíra supoto. Ai. Tolokam, tolokam. Yowa. Babu, besi kostopé geryokai, gerdangonamko gertokai. Mayok tein supo. So pasinoma. Édém. Babu. Otor ngunim amme ané kamang émdak. O bí kapé sigan babu? Omma. Kapila. No talirangi om. Wah, kadana, kadana bun sikane. Kapiyane, Isora. Kapiyane, ngoi okol duyane. Isor na ingom kapruton. Édémpé na ikan omma doi. Édémpé ikan babu. No omma kabiyo. Ngo dumalang. Otor bí dumalang. Otor bí tuition gípanam. No omma gano toku. Mayo, mayo. Lomna na ga toku. Ngo dung, sa. Aye babu, ngo gíaye kubo, lomna gílang. Lomna apin sapin sakbigel, malik gorto. Hello. Atai kapikan? Ai, luto. Okolo? Aiye gípoto de bhai. Aiye, aiye. Owa. Sob gíkíto? O, séko, sé okolo lendu? Owa, édé protein bí gíkta kané ajon, ajjoko okolai gípongkai émna lenna dung. Motob gíman nong ajjoko lomna gílai ku de owa. Corona ngala tanié singa bomdung, okolom no gígoen? Owa, ngok légang mapa lagi mada. Ngo ajon koka mada. Ngo édém kinmang, nok baom tatsuta. Babu, ajon koksuta ke, ngo gílen popé. Sesangé. Édémpé gída gída gínam mada, sumsuru hé news so ludung. COVID-19 adung émna. Éndé aborel dordok siné igolok kindor bí COVID-19 ala amme raijé gígoma bidung. Simsiro gílíng émna gínamai. Gítír lamtém gíyok. Aidak silogém gíkabong lomna gíalangko. Bau gípopé. Aiyé. Aika batai. Atai kai gílabo. Atai gídabo. Atai chalo. Atai kai, kai. Joya. Kapika? Nom atai bí agom ako lupénamko dung émda. Oko agomé, lubitto, ngo kager. Atai lutoka indo giyo dogel. Ngo mani ya. Lomna lubitto, ngo kokuma lagerdung. Tanna naire kama. Atai gígang e, ko mani da. O Joya, ajuk dung to. Joya? Kapikan? Joya, nom agom akona lupénamko dungana. Oko agomén, lutopen. Agom démé nom oko démé lésil luyébon. Lomna lutobom dumalang oka tanna naire kama. Nom longkop kadorok ngokké asin sé dupo pomang. Dokolo sin dopo pomang. No kindon. Nom ngo longkok longédok kadorokké ngo nom aipé mépa ludak. Long okko yummokkon. Ngo kintu. Kapikan ai atai bí supakpé agom apiro démsin. Nom lomna lutom dumala. Ngo kokuma lagerdung. Tanna naire kama. Dubo dupona odok kídík lomdoné. Joya, nom no ngo aipé aipé médang. Joya. Yes. Atai. Atai. Atai, gílaboi, gílaboi, atai. Atai, kabukan agom dé. Ei, lédú lubikun atai. Ai, atai. Otere, aiyopé tuition langkolo dulang, ajon aru médulo, pamunsula dumapé. Bayang. Gípoyé bayang. Otere, aiyopé gílang dé. Oter. Bye. Bye bye. Leterang sémpé dungkan. Sémbulu bí lapak sulatok baru. Oma. O babu. Are kora tuition mokap gíkai gímai. Gíkabo, Oter bí gíla dungkubo. Gíla dungku. Aidai. Kabon doying. Gípí dungkubon. Gípí dungkubon. Oter bí to tuition langkai. Babu, Oter bí tuition langgela gígola dung. Babu, gísapotoko sangém kiralo bita. Gísatoku bom. Sa omma kapikan. Babu, bomdan bidan dubo. Dukan yel toyangkil sidupé. Sa, lomtopen, lomtopen. Deri dumalang. Babu, ha tiffin sém na borai dung émna. Aiye. Babu, no aiyopé gílangka. Aiye, aiye. Isor. No omma gíkangkubo. Lumun sumapé dei. Aiyopé, babu aiyopé. Aiye, atém atém, lebe kabo. Ukum aiyopé kasila omma. Oter bísin school gíkapé. Babu, aiyopé gílang. No aiyopé kunyu kasilang. Gígong gígol duyok dei. Sa omma. Ngo gídakbo dei. Oter ma aiyopé kasilang. Babu. Bayang, ngo Oter, no kolo supakpé dungan? Bayang, apin konong siyebo. Lomna gísatoku. Kai. Édé asi sém tíra supoto. Ai, édé kodo ho gíang korto kuman. Okolok gípíng kang émdang. Korém punto ben. Punto, punto. Sumsurok din kalaima. Olo gítang kattang lo oko tani éma jonsuruji. Aropé deri duna. Lomna punto ben. Élokon kot gído kubon? Dupoto, no démpé duto dugadak kuje. No deri kaje. No okol gípíto? No démpé gumto dugadokum solimada. Sok gulat potoku. Sanitizer potoku. Gíano toku. Édé, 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 no ago lagi gítoku, aye bi pota hoga. Kapikan makborang koba, tarugang nampé oksugol duje. O, no míyam kala ngo asinje, topi lopi, topi lopi émna igol luna. No mar kasum no duarangal dudane. Kapila, okopé no, yatpé émnai. Airupé yalla pala nampé. Yatjoda, bundar pé yatjoda. Nom yattanje. Bundar pé yatjoda nango. Yat kitok sa. Nai pé maila. Kapoi ma nang no yatgap jomil ngo maida. Waya sinai. Tato bichon popotai. Gai gai ne popotai. Ai no mapon matai. Aipé matobo. Matobo pon. Sang sang dé mobile dé modé tangkang sang. Putapak dang. Kato kangkano dai. O, kangkano da. Sang nok dumar dém sin bipen, aipé médang mélo. Ere, lato. Lato. Sa mílo koyong nogo imonam dé tatpo rage aru lé koda mokudoka. Mojoda, ngoni dé mojoda. Mokudoka. Hoya sinai gari lo bordung, gualit gubordung, aino. Aipé mapé amni médém pé lapagam bidene. Ha? Bro, bir barokai, bir barokai, bir barokai. Wah, babaila, kaya kai, kaya kai, okolo bobga kule. Arok kami to pai ke sambar pai dan. Aipé ménam ngi bomba kangkun. Bundar pé pé nom ngo. Bundar pé pé nom ngo, ya semlo yak mang mílo. Aipé ménam ngi bomba kangkun. Ajon, eh Ajon, okko médíra dun? O Ajon, okolok kolenkan? Soggup gídung olo lambalo makborang komma riksula mobile ém nang dumarém pato aipé mépola dun. Ajon, no dan mépo mobile dumarém pala airupé. Ngokké dan okkosin kama Ajon. Gísapoto Ajon. O, ajoko gísangai líkpoba. Sowai tenman polai Ajon. Tenman polai. Babu bísin agér gíloko gíyangkuma, aipé médír masolungai. Gíyai kupé ya madame médír don. Ajon gíyangai polang. Gíyai kupé Ajon médír yo. Ai nolu kosobo modun, okkon cé bulu. Siddíné Bharatborgo so Corona mahamari émna lukdanna dumalang. Nolu kosobo mangabdun. Aropé dei nolu. Ei, Corona manima. Corona posomang, eh? Are bulu mu. Noluk légang, eh? Érang ama silama. Ayo lubidung dei. Alag jala kai ko dari. Atuma mu kama maya ja. Ngolukké solo apong ki pudang. Ada nok penti okkom kandu. Sidin dojin gela ngolu malamang gelangkoi. Ayam mulo, kai, uyeku, kelen ma ngoledda. Apongém títak, adiném dotak. Ele marko mot okola. Nomna gito. Hei, no agomém luye gito. Hei, hei, no lubat dumala. Hei, ngo apongém longo kajin tímak dulamang, ngo apongém lagida. Hei, no asop duto. Hei, nolum ngo ukola mak kunang kuna dubo nokkom pemera. Hei, nolum ngo ukola min mujing gadu. Tapi lagi apa, eh? Nokpa ukuma binam mai. Ittiko longam longam ajiram kegel tobol dung. Nokkom pemera. Nokkom pinna ngo duye. Gardanto, gardanto. Hei! Garto, gardanto, gardanto. Hei! Garto! Hei! Garto. Garkang. No, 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 no. Garto, gisayoku. Nokkom pinna ngo morudu. No garkang, no garkang. No sin kasulang dei no. Aya. Uf, Ram. Opanye molai sampirang. He Isor. Isor nai okol lungkan. Magba, yampo kolokké lockdown adung, sagir sém gerpo mangga maiyé. Nom ngo démarpé émna mala lumang. Sé nok murko sé 500 kai. Émdaggom sin sé lockdown sé nokkomil doyen. Émna nom ngo murkong 500 ko sé nom ngo biballa bidu. Yampo kolokké gípo mangga maiyépé. Aiyé. Ngo na yampo kolokké ajarangku kamala, omanga mai kabusaku. Runa puna bu kapé idaggom ayangko biyépé. Taniyém tunnané ko. Aiyé. Atai. Atai bélém bangkonrut paktobopé. He atai, koronang bélém pidam dang malang. Bangkonrut paktobo bélém. He atai, koronang ngabung. Babu gídungkuboné? Omma gípídungkubo. Babu, gípídungkuboi? Omma gípídungkubo. Babu, gípídungkuboné? Oter, attaram arusutoku kai. Oter, attar kirém bomsanotoku. Aiyé, baiyé. Babu, babu, Oter. Babu kapikan, Oter, Oter. Babu molama pinulum to. Babu, babu. Oro pulik to téralom to. Baiyé, sobo sobo gípto. Dumpang ko silik to téra dumpang. Babu. Babu, itu foto. Babu, babu. Babu, babu. Babu, babu, no kapisinna babu. Babu, Oter asik lapotaku bang légapé. Babu kinjuto. Oter lomta sina. Baiya, baiya. Babu, asidém tíra upoto babu. No kapisin ma babu. Babu, asidém tílíkto. Babu, no aiyeku mayo, atísin ma babu. Babu, aiyeku no mayo. Babu. Babu, aiyeku no mayo. Babu. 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 Otar ngo supak yumdang, air sukulok doctor ko ngo pain. Babu. Babu no kamamíl ngolum sé kasuyen. Babu, najoko yumla dupoto, otar bí dubopoyepé, apin manong légang mopokapé babu. Otar ayém dubopoto. No mobipotaku bak légapé. Babu no mayo émpé aiyeku babu. Ngo sémpé dumílo aimai. Otar kélang babu légapé ngo ajidak kolo gíye. Owé éséng kolo ngamyik kolo gíye. Owé. Nolu kosom ngaipé ngasodla gídung. Oké agér gerpénam duné. Oh iya, amé yikpénam duné, élé kumsungéné né. Nolu dupotoka. Kayo iya. Oya yigamtobo né? Oya yigamtobo. Ajo kona mobínpénam dungkané. Aiye no kabínmang. No ngasoddom hé murko sémai bomkangku. Aiye owé, no aipé aida. Lokoné mowé aru yik dukuam. Aiye bí mobín biyeku. Atai, ngo mímbír ko yatpoyé. Makkor koné noko mímbírém yatdoyé. Ngolukké émpé no salumang. Hei, makkor koné émdoné. Ngo sokké bolo yatpídébo. Mingmo yatpídam dubo. Ngokké mobile him bombangkubo, dumaré him bombangkubo. Atai ilíkkoya. Na tai dupotoka. Aiye. Dhemaji Dokuang kangkítokuma. Mama ya kasi, Mograng kalai nu nodan mépo. Ngako asina ngonam. Joya bulum kangkindoné. Ngo bulukolo aluap dungam na. Kosto, kosto. Owé ongolang ajidong aku. Panchayat office dop gíto. Pingari kap gíto. MLA dé kama. Ai, lupa ulu manam pidak je. Poisa ya ngam pigela. Kapi ebon baru. Ai, kapi kan no lupa ulu tokuma. Mobile na him bikui. Dumar na him bikui. Atai aiyo pédé. Owa, kami na mujungko, mujungko. Kami jalan. Nokké paduboné baiya. Ouwa, ouwa padoné. Ege sumkí kumanamé dekki kabong onnomé ngo sillong kangkírungkun. Kabong aba taktuji onno sé moiya. Onno sajo aigamé malan duné. O, baiye. Noluk kolong ngo ngasod kala, murkongko narpong. O, okko minayen? Babu, aipé betteruné kinamko adung. Ngokké alaksé murkongésin kamapédung. O, édémpé ikan. Supak, ngok tani désin ukumsé kama. Émnaggo ngok alaksé díkoi duji édémé bompong kangku. Lockdown émna murkongésin kamapíladung. Éddíko duji édémé bomkangkubong. Oiya, aipé molama bidun. Nani aipé molamapé idung. Ngokké sésin onno ronnopé émna bomna gítagai sémai bompong kangku. Aiyop kinamdém kapolangku oiya, lockdown émna murkongésin kamang, nok kakésin ukumsé kamang. Aiye baiya. Nani, sokké lockdown araso nolu ngom ngasodso bidum sudam légapé. Babu kinamdém aiyopé kaye. Bai, nani, aiye bong bong. Aiye, aiyop kalang. Ayang ai koné sém. Kaiye. O kai. Ajuku lagi gamdung kai. Okkan, sidí lockdown araso do gíadujen hém no kabíng mane. Sadí létang mala. Kayang ngo kaiko paine murkong ajuku bidum supoi. Aipé lagidung. Ma, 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 sidí lockdown araso no mokkom hin bilamai ngo. Isore émpé kaya émpé luyo, aipé lagidung ngo. No gílai kubo, no gílai kubo, no gílai kubo. Babu, tablet dokan babu. Babu, asi tí:poto. Asi hin tíngka, tablet hin. Babu, nati kosin mépé lagimang, béttéruné doctor kinamém kai babu. Babu, asi ajuk tílíkpoto. Babu no, atí kosin no mépé lagimang, dudak so nok légang murkongém mabom tak, béttéruné kinam doctor ngo kai. Amme okko émdagom no ngo kapíyek. Babu no simang dudak so. Ngo appíngém dotakbo, tablet ém dotakbo, asém té, émpila. Babu no émpé luyo. Babu. Babu no kamamílo kapé turyan. Babu. Babu, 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 kinjuto babu. Babu ya, owe babu kapíga. Owe. Otar ngoni séko matin suluyen babu. Babu no ngolum silo kapila mapagi gangkun. Séko matin si ngolu tura duyen. Séko sin kamang ngolukké suba. Babu. Babu. Ai kapikan? Ai kapak sémpikan? Babu ya batta. Babu sipakka. Sékosin gíyama. Sékosin gíyama. Nangai daggom tu tani ko musu munsu pidang malang. Kai konang lemai mosu pongkai. Salo, salo, salo. Babu. Babu, kapita? Babu. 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 Oh, tere babu kato. Porum to, porum to, porum to. Joya, ege sumnai du. Ege sumna du, no lok lenkan. Tetpoto sido. Aiye. Joya, aidun? Aina maiba do kodai dubon. Ngaso dararan tura dubon. Longko agom ako tattungai, nok bab sikang émna. Sikang. Babu ké sinam bojé gimangai da. Ama pila okkosin itas banam kamala. Lockdown na egoi sumpom na sumnan. Ngosin silong gíbídungku émpila nom khobor ém lapam na phone ém sin pamang. Émpila ngo tatbek sula silo nokko so gíyadung. Joya, ngo émdakkom longko agom lukapé gíyadung. Nom ngo aipé malíksuda. Ngo nom aipé aipé mada. Ngo nok duk kostom ngo, ngosin aipé kinpéda. Émpila kingela sin nom ngo silong gípílangkula ngo aipé kam. Ngo émpila nom madak. Kangkanpé duku émna. Magbo nom ngo toruk supola ma supak ngo dagom. O bí kamanggom, ba bí kamanggom ngo supak otor ké légapé turpaye ngo. Supak ngo yamné gípola ma. Magbo nom anyi yono gípong kangku. Ladupé ngo toruk sukupé magbo. Édémpé luyo. Nom am dulama. Aro aro ludung.